Salam uşaqlar, gördüyünüz kimi yenə keçən dəfə elədiyimiz kartlar gəldi. Can açan baxın burada nələr var. Bu Andres Iniesta. Bu Vinicius Junior. Vinicius Junior. Bu nədir? Bu nə də? Bu bilinmir. Yox, bu Bence yəqin nəsə var. Hə, açıldı. Eden Hazard. Marco Van Basten. Aha, tut. Harry Kane. Aha, Harry Kane'di. Kevin De Bruyne. Virgil van Dijk. Ronaldinho en nadirlerinden. Javier Zanetti. Paul Pogba. Lothar Matthäus. Neymar da Silva Santos Junior. Harry Kane yine. Granit Xhaka. Luka Modric. Javier Zanetti. Lothar Matthäus. Cristiano Ronaldo. Ricardo Izison dos Santos Leite. Sergio Ramos. Wayne Rooney. Marcus Rashford. Maciej Lekie. Harry Kane. Kevin De Bruyne. Riyad Mahrez. Ruud Gullit. Gianluigi Buffon. Harry Kane. Ne kadar Harry Kane çıktı. Marco Reus. Harry Kane. Ricardo Izison dos Santos Leite. Michael Laudrup. Roberto Carlos. Andres Iniesta. Kevin De Bruyne. João Pedro Cavaco Cancelo. Thibaut Courtois. Bu qapıçıdır. Iker Casillas Fernandes. Harry Kane. Çok Harry Kane çıktı. Wayne Rooney. Javier Hernandez Carrios. Ciro Immobile. İkisi de yenidir. Sergio Ramos. Karim Benzema. Marcos Evangelisto de Maros. Muhammed Salah. Philip Lam. Kevin De Bruyne. Dennis Bergkamp. Anthony Griezmann. Wayne Rooney. Michael Laudrup. Ve Cristiano Ronaldo. Ve dostlar, Ronaldo yoksa Messi? Bu sualın cevabını yazın.